Rong rup arlo rat aphan chuki chokam amo pamesenji pulote akenangsot nei abangke tovar henlo. Tovar jongsi mesen ave pulote ajat ahin sitame paphidun hu asonsi thekponlong. Athe tovar kave pen ajok halabangso ahavar kedo rat atum abangke kesung thektiksi nangmanidet. Bonta lang-iktha bangso visual. Ilitum visual along kethekponlong ahulik lake konatne lang-ok kepangreng alangteng kali. Bangso arje isi sose ketheklong pen ok chekomrom akarnukpi lake Hamren constituency angkang Hamren pen Oping Langso kacheleng atovar. Puthot lang-iksa bangso visual. Nangtum ketheklong pen tovar pu tingjima, bonta bangso Hamren pen Oping Langso kacheleng atovar abangke ajo phirlo kacheleng nangji atovar amatsi kali. Athe bangso tovar abangke rat kacheleng atovar kali, kithi apham ketot asonsi mandet. Bangso alangtuk atovar lake Phongjangre pen Amlong aroi kacheleng atovar pilo. Puthot lang-iktha bangso atovar. Tovar putong pujima mate langtuk putong pupo. Bangso adim aphan ajat ahin penle langdam setame bangso tovar arairai along arje isi sose akarnukpi kaphere meme adim abangke rat kachelengji aphan e-ok chekomron anpinlo. Pinpur tame bangso tovar kesemar aphan longle hudamlo, bonta atovar kesemar kepatangtedet ajok non abangke longle kangrai longlor kepon aningkan ningkan ajok non abangke kaphere meme ang angsi nangdokoklo. Kemanghu meme alam abangke Mongol Sing Timung KAAC along paprutpe pin pen phurun phli an EM mandun-etlo, bonta Oping Langso arat aphan abangke thangnat kelangpon kavedet ajok mesen atovar anta longdundedet. Non abangke Oping Langso arat atum abangke ase guru nabai hal thokatoi nathaka he bhal pu parok asarlamthe kipu asonsi atovar le do sitame rat chelengno dak pulote atovar abangke avedet methumulo. Athe bangso atovar le do sitame rat kacheleng nang abangke kaike aso keso ke-un-e ahut sitame pe ja-e pensi charchongpon nangkok. Tovar kave pen ajok rat atum abangke hithi kular kedun kesung thektiklo. Lasi KAAC EM Mongol Sing Timung aphan rat atum aning kachethe amatsi ave. Lasi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi bangso tovar mesen pen nangsemar pipontha pusi rat pen kachiningri padopon. News report, KTV News.